Pri točenju se to prekida, jel? Aha, ima senzor neki, ja? Pa za 6 kuna on natoči i onda... Znači, evo sad molim župana da tu stavi u kašu, gore, i da stisne dugme i start. Lijepo. A kad će prekida? I opet se ponovo stisne start da se prekida. Probaj nešto. Tički. Evo sad molimo načelnika. Ajde, načelnik, nazdravite. Čekaj, sad da vidimo koji je ovaj. Daj. Evo, ne, start. Bolje neg rakije. Gotovo ko je večera vina, ovo je super ujutro, ako hladno vrijeme. Riba sigurno vino, jel? Što je dobro. To i potplađeno. Sve što, nikad to je sve.